Bwskango Lok Sabha chongbarino naharwi tabukni jorao thwngrwng hapharo kwbangma juda juda mangpili kasawi tongo. Abo hai kheno Tipra Mothani bwkhaktwi bo Bubagrani dagimung bai hathai kotoro hunger strike khaijaknani thangwi tongo 28 February o. Hathai kotoro kok chablaimana bagwi Tipra Mothani adongrok eba Tiprasani thwi rinairok thangwi sogwikha. RIP Working President Ananto Debbarma bo khwnai naidi bini khuktwi Tiprasarokni manthai manyani bagwi BJP haphangno sejai sai khwnarikha. O hunger strike o RPI tei full support tei choba phainairokno khorang chiriknairokno lukurok nugwi manai bwskangni Bubagra bai ringjak hunger strike o juda tei laibuma swlamjak sinai. Tipra Mothani hunger strike je hathai kotoro, nwng khoroksa o jaga tini tamo bagwi phaina nangkha? Belai kheno hambai chini TUYR tini o jaga tongo chini Central Committee ni Sunil Debbarma, bo Joint Secretary Belbari ni abo borok Muya kamini, muni tongo, Podon ni Bumben tongo, Ambasa ni Ujjwal tongo, omo hai khe chwng bebakno oro Jomui Jola ni bo tongo, chwng aro tungwi nai chwng phailaikha tini. Tamni bagwi hwnkha khe, jekunu BJP phano wngthung, Motha phano wngthung, oino party phano wngthung, je bebakno phagi rwui nai, chini dophano phagi rwi bororok neta chao ba rang. Chwng kok maya. Chwng tabuk tabuk nukha, ang miya o raja kok khlai ya, o tongo. Raja sao, Ananto aswk din nang nai mani, borok chwng bai thwngwi tong mani. Gang saka nwng sa bai, eleng khai nai ba, government bai da na BJP bai. Abar ko saka, government bai khlai nai sao bo. Yes, all right ni saka brang. Nwng ta wanadi, chwng joto underground tongnai, bwskango tongnai chwng bebak tongo hinwi saka. India government ek kothai aro sana muchungo, o Motha party ni je president, bo wngkha chini advisor, PK Rangkhol chini TUYR chini advisor chairman, Montu Koloi wngkha khe vice chairman. Omo hai khe chwng tabuk Tripura gwnangwi chini prai 5771 jona moto chini wngkha tongo. Omo hai khe prai 6-7 hajar chini borok tongo. Government chwng bai tamo khlaikha, India government bai chwng je tripartite chukti khlaimani abo kwtal ya bwlwi, ta kok khlaina kwtal ya bwlwi. Agini raja ni jora bo wngo, tabukni raja ni jora bo wngo, tabuk hwnkhe Motha kwrak wngwi phaikha, bongni dabi bai chini dabi tamo pherlaiba. Tai rok khe bebakno chengta mangsi. Ang nukmani jora twi ta. Tangwi chengta. India government ni officer rok chwngno thubi thup rwo. Neta rok bo thubi thup rwo. Oro specially chwng bai TND bai chukti khlaimani kata tar ni bera rwinai bidesi chini to khlainai. Wanjwi no distance hwnkhe ma tongnani kok. Bera bo rwjakya, chini to bo khlaijakya. Kokborok Roman script bai, ai Kokborok bai All India Radio separate wngkha khlainai hinwi chini TNV bai chukti khlaimani tabukbo obo khlaijakya. Tai hwnkha khe ATTF bai khlaimani ko chwng minus o government bai pass khlailaimani. Oro tongo srai srai khe. Introduction of Inner Line Permit. Inner Permit oro Tripura o government rok assembly pass khlainai Delhi rohorna kok. 30 bosor rohorliya CPM rok batpar, Congress rok rohorliya batpar. Tabuk BJP rok tabuk borok batpar no hwnman borok bo. Vote ni age tamo borok, vote ni age tamo khlaikha borok. Vote ni age BJP o chwng aphuru tongmani ang rastro drohi wngwi ma hangap le. Abo nang kutugo jora jora borokno thangwi nai norok batpar mang chwngwi nai. Tai tamo ro action taken against foreign national. Chwng bai the matter will be examined by the Home Department, Gov of Tripura. Abo borok khlaina kok government no khlaiya, officer rok batpar. Bebak officer ya, baksa baksa kaham tongo. Party o bo bebak kaham hamya ya, kaham tongo. Re-demarcation. ADC no tam khlai khe borok CPM ni jora o wansa rok no hap rwkha. Burung burung hap rwinai chini borok songha gorsa khlai kha. Abono agini nahar nani chwng kok rwmani borok tabuk khlaiya. Iko oro swijak srai srai tongo. Leader shall submit list of the directorate name of place, village, VC. Parani bumung rwdi, village ni bumung rwdi, hinwi rwmani tabuk rwya. Chwng obo already baksa baksa rwkha, kintu borok khlaiya. Tai tamo Indra Das omo more power, TTCADC no direct more power di saka. Buma hai more power, direct funding rwdi, naile territory council khaidi, naile statehood khlaidi. Hingke chwng Motha rok bai kun dabi phairiya, phakiri tongkha, BJP rok vote manwai sim phakiri tongkha, borok dora hingke chwng BJP rok tai para habriya. Chwng koyek jon borok no habrwmani ulo habriya khlainai. Tai tamo separate police force. Igoro price thik sa. It was informed the TTADC had issued certificate for the implementing TTADC Police Force Act 1997. Chwng 30/7/2021 meeting khlai laimani. Borok tabuk bo government rok police force ni wngnaiya. Alada chini TTADC alada tribal force nango. Khlaiya borok tabuk bo chwngma chukti tongo. ATTA rok bai. Providing the more power regarding jagani beparo TLR Act ebong TLR Act 1960 ebong 61 borok khlaiya. Chwng minus o pass wngjak borok khlaiya. Chwng khlainani tabuk korbo. Tai tamo renaming of the place o hatai kotor age Bormura tongmani. Chwng tabuk prai 150 200 ta chini bumung swlaijak nang tongo. Begunbari, Phantokpara, Twisa Rangjak, Tholibari, oborok bebak no tongo. Kintu o hatai kotor khlaikha, tai Gonga twisa khlaikha, tai khlaiya. Tabuk bo haino prai 150 ta moto chwng joma rwjak, borok khlaiya. Ses porjonto khe Montu Koloi bai Ananto Debbarma no o renaming committee ni bo chwng bumung dakha. Tabuk meeting nungya borok, borok cabinet o pass khlaiya. Tai tamo oro the matter will be examined held earlier. Joto minus o pass khlaimani 32 ta point tongo, o minus o borok khlaiya. Tai tamo khlaiya. The introduction of the Kokborok and Roman script. Oro srai srai khe chini minus o pass khlaijak, 30/1/31 o. Aro se tamo sajak, it was informed that the state government has already constituted a committee on the matter. Roman script, Bengali script has already been introduced the Tripura University. Aro Roman script bai choli tongo, ai tongo, abse kintu usang tamkha. Hingke ah jaga o Tiprasa ni ek wngwi nai ulo BJP rok laisima singjak khe, a Jishnu Debbarma ri chumui nai bura khe nukho na bla. Dam maya bo se CM tongna tongmani. Bo CM tongna tongmaya diba? Ang o swkango kaisa project joma rwnai thangmani muitu mano. Andro prai 15 ta project tlang thangmani ang. Chini TYRDC ni bagwi. Bura bwrwi chini project, school ni project, ban thanani project, twi ni project, lama ni project, tai tonggor nok chini borok bosong tonggor garing tangna bagwi nok tangnani, tai ri tangnani, omo hai khe tlang thangmani. O ma, o jaga chwng second secretary bai chwng khuluk nai lai mane, ang to saya, bo minister sao sai miya. Tribal Welfare Minister no rwkha, tai bad baki hwnkhe chini CM ni ro. RD bo bini yago, TTWS bo bini yago, tai borok kwrwi kha da. Agi ba CPM ni amolo ba Riyang rok no bo minister rw ble. Kintu tabuk BJP ni amolo chwng tamo nukha. Oboni bagwi no chwng tabuk chini TUIPC rok chwng decision nakha. Chwng khe ha se sanmani. Haiphano odep khano mangra tong hwnwi nai, chwng case bo riya. Hingke tak maskani hingke raja no phaki rwkha borok, Motha no kok rwlaiman phaki rwkha. Chwng bai to introduction of, chwng bai to already chwng minus pass khlaijak, accord o se tongo. Abo chwng tak tak ukil notice ma rwna nang, officer rok faltu, kotogulo officer rok faltu ni bagwi nai. Obo tabuk chwng ukil notice ma rwo. Tabuk ang bwskango message thanai, Delhi o thangwi nai. Home Minister no rwnai, Prime Minister no rwnai, Rashtrapati no rwnai, Home ko Tribal Welfare Minister Arjun Munda no rwnai, A K Mishra no rwnai, erpore tai tamo tamo khemo Social Justice Empower Minister Rathawali no rwnai, abo rwi wngya hwnkhe chwng bwsakni masa wngkha chwng case file khlaisinai. Tangwi hwnkha hwnkhe Prime Minister soi khlaijak, beherok sorkarrok, Prime Minister Rajiv Gandhi soi khlaijak, khlaiya implement. Tai tamo Dosoroth Deb bo minister tongo soi khlaijak, khlaiya. Saboni bagwi, oroni wanjwi rok tongmani bagwi. Abo nang specially sana muchungo. Norok jesphano BJP khlai di, norok jephano CPM khlai di, Congress khlai di, tabuk soi soi himnai ekmatro sabo chini ha bubagra Pradyut Debbarma, bo simi se soi soi himwi tongo. Ano sabole bo, Ananta ani sori hamya ang thwiya sini khlai langnai hinwi. Nwng ta kiri di, chwng tongo. Tabuk abo simi ya. Ang chini underground tongnai tabuk bolongo tongo. Ang borok kok salaio. Salai norok chwng thokma hai khe norok ta thok de. Party bai kuno din ta tojak di. Government bai implement khlai di. 6 mas ni bisingo, 1 bosor ni bisingo, 3 bosor ni bisingo implement khlainani bebostha khlai di. Borok tamo khlai? Delay, delay khlainai. Kok sawi tong gorbo officer to phaltu bla. Ador khlaio, chario, khario, plane kasario, hai khlai rinai chini borokno thwngo. Thwngwi nai, lerwi nai, implement khlaiya khlaio. Aboni bagwino chini tabuk omo hai dosa wngo. Eko to waisa ya le, Montu Koloi songni dol bai wngkha, chini dol bai wngkha, BK Rangkhol bai wngkha, ATTF bai wngkha, tabuk raja bai, tai underground bai tabuk wngnai. Chwng bebakno o chini o accord khaimani no implement khai di sanai chwng. Dorkar nang hwnkhe Greater Tipraland to chwng sano sano. Chini RPI party bo sano. Dorkar nang hwnkhe chini RPI party bo minister oro phainai, phainai, achuk phainai, salnwi salthamni se wano bo. Ang kok salaijak, state president bo salaijak. Bo hwnkhe agi o Daud Ibrahim ni bini samung tangnai bo agi. Tak bo social justice minister wngo. Bo North East o samung tangwi tongo. Bo nini no minister ni kiriya. Bo minister rok ni home minister rok buthe bisi kok sao. Chwng hwnkhe aro ni wanjwi rok no kirijagwi tongo. Kebo no kirina nangya. Kebo no lachina nangya chini manthai ni bagwi nai. Ang specially tini koina muchungo Tripura hani borok no, Bangladesh ni borok chini borok tongo, Pakistan o chini borok tongo, China o tongo, Malaysia tongo, Burma tongo, Bhutan o tongo, chwng salsa abono ekma khlainai. Hayung borok dopha hinwi chwng kaisa ta committee khai tongo. Oro abo bai khe samung tangjaknai. Office bo painani naikha. Tai chini borok dopha rokni bagwi nai. Age Adom Hoba, Dangai ba Dangai bani simi museum khlainai. Rampara Wathop. Tai chini haya tangmani tangwi hwnkhe Ishwar bai se chwng tongo. Chwng Ishwar no se surio. Chwng naikha, case ribo naikha. Delhi bo government bai bo khlai naikha, bebak no phaki bas. Abo opriyo sotto kotha. Jompui jola rogo chini chwrai rok. Wansa rok no khogwi mwkhwtwng ma wngkha, hati chanai rok ni khoya hwnkhe kharglak hwn ble. Oborok bui khna tojakya. Aboni bagwi no chwng chini Tiprasa rok wana kwrwi. Tabuk chini borok bura rok bwkhanai twrwk twrwk phulma hai khe borok bo thansa wngwi phainai. Chini dopha bo ek wng thanai. Hamya hwnkhe bo kwlai thwisinai, bo kosok situng. Amtwi borok rok masa mangwi tongya phano chugo. Aboni bagwi no ang tini sanai. Ang specially tini Tripura hani je neta rok tongnai bebak borok malainai, malai kok sanai, norok jora jora ang jolio. Bara sake kunu MP wngnani upojukto ya. Jisu da nang sawi nai MP Rebati no wngkor rwmani. Tali balik raja ni birude mwkhang bara sake boro neta ni choritro, boro neta ni tongmung ba. Ang Social Justice Minister Delhi rogo Juel Orang rogo thangphuru MP rogo fitted wngwi tongo. Kok bai, lam bai, tongmung bai, choritro bai, tongmung bai wngwi tongo. Chini Rebati bai chikun te. Borok bai tha matha toto hwnjaya diba? Raja no kulkhang dukhu nangjago. Tei kaisa Patal Koina, Patal Koina bo bolongo hapmaya, para para hapmaya. Chini tuya bisi bai miliwi Jompui jola ang hap rwjago bono. Abo tak bo raja ni biruddhe talbel kok sao. Abo rok bo choritro khang Patal Koina bomo hai poribar ni borok sai manya. Bo tangwi raja nasa hamya sa. Bo obisap nangnai bwle. Usrango nungmani tin char jona borok bai se raja no kuli tongla. Aphuru chini chwrai rok thangwi bono ri rikha bo tamo khlai manai? Bo tamo khlai manai bo? Obo nang bono sotorko namo chwngo. Nwng rajnitik, rajnitik khlai tongdi. Nwng wngkok khlai tongdi. Kaisani biruddhe tei kaisa kunu sanani bektigoto sanani dorkar kwrwi. Aswk sai nang belai kheno hambai, ang kok mwthakha.